Simbonile uZuziwe engazithobeli izithethe zabazali nothando abazali abanalo kuye. Ingaba womelele ngokwaneleyo ekuncamatheleni kubhuqa na? Nje nangawuphina umntwana odlala ngomlilo, kumnyama kuye ekuyiboneni ingozi aya kuyo ngothando analo kubhuqa. Udiliza yena ujongile. Bawumvangeli, bendinqwenela ukhe ndithi qabaqaba noZuziwe phambi kuba ndihambe. Dabi, yindlela ocela ngayo uxolo leyo? Uxolo lwantoni ngoku? Uyabuza? Wawugqiba ukuthi intombam lihule? Mamela bamvangeli, uyazi xa unomsindo ufane uthethe nje noba yintoni na. Xhego lam mandiyingxengxezele loo nto le, ndicela uxolo kakhulu bamvangeli, ngxee. Ntabeni, xa ufuna ucela uxolo kutheni ungayolicela phaa kuZuziwe, he? Mandithi wena mama umvangeli inje nale nto. Bendifuna ukumbonisa indlela apha ndingayithandanga ngayo into eyenzekileyo. Akho nto yenzekileyo kuZuziwe. Uhlaselwe ngenzanga nto. Bamvangeli, ndiyaphinda kwakhona ndithi ngxe. Uyabona kuphela kwento endingayifuni yenzeke phakathi kwethu sobabili uba sixabane. Kwaye ngomso ndiyahamba ekuseni loo nto leyo and ndizawuba ngabikho iintsukwana ezimbalwa. Akekwa. Hayi, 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 ngothuka entabeni uye kwamalume wakhe. Kwaye le ntwana ulanto umtshana biza. Umlenzana tata. Umlenzana. Iza kubuya naye ngomso kusasa. Hayi ke, xa kunjalo ndawufane ndizombona ukubuya kwakhe. Bakhonzi benkosi yam endiyikhonzayo, inkosi mayibe nani. Mandinishiye. Yintoni? Tata, kutheni uphosisa nje? Hey tata, ukuba untabeni njengoba iphuma apha nje unodibana nomlenzane ekhapha uZuzu, uzayithini loo nto leyo? Mamela apha. Untabeni uhlala kude le kusibali wam. Akazodibana naye. Nangaphandle kontabeni tata usenodibana nalo mntana untombi, kuba untombi wasoko ezulazula esitrateni. Ayiqondi uba abantu bayatshata tata noZuziwe? He? Kanti yekini umntanam uZuziwe manabethwe ngumoya. Uphuma ebunzimeni mani. Hambani mani, niyandiphazamisa, ndifuna ukwenza i-big six apha. 18 to 10. Edilisi, awunakudanisa naye ebusuku bonke mfondini. Hayi, nje, utsho ba? Indawo yomntu wonke le. Nize niqale nje umloni Mahlubi. Niyazi soze niphinde nilibeke apha. Sichithe. Siyajonga wena baba. Sijongile ne. Zuziwe, akumelanga ndibe lapha kodwa bendifuna ubona wena Sithole. Hey nam bhuqa, kufanelanga tu ndibe lapha ndixelele. Mamela, ndiza kulinda ngaphandle. Uzuphume ngalo mnyango, uvile? Okay? Ndiza kuzisola ngale nto ndiyenzileyo. Uzandifumana ekhitshini. Kitchen! Wethu, akufuneka sithathe ithuba elide phayana. Bekuthiwe umlenzana andigoduse namhlanje. Ungawali. Umlenzana ndizamjonga. Peto yam. Nincede nikhawuleze. Uyaphi? Yintoni le nto soloko uzenza umalusi wenkomo kum mani? Sayithoyilethi. Zwakala. Siyana. Kukho amatsheri endifuna uwamithe phaya. Andifuni. Ndigade uzuziwe apha. Akuzukwenzakala nto mani mebrata mani. Zwakala amatsheri afuna ukukubona mani. Eh, zwakala. Ndihamba ngekari kakhala. Analunga mntu wam. Mamela, sizuthatha ixesha. Okay? Bendinontabeni. Ndiyayazi loo nto, sweetheart. Ndisoloko ndicinga ngawe, ndikukhumbula. Ndazelaphi na? Mhlawumbi ufuna ulala nje nam wena. Zuze. Ndikuthanda. Akandiphuzi nondiphuza bona nje untabeni. Ndizamthini if sisibhaqa? Ungumshumayeli tyhini, funeka aphile ubomi bekholo. Okay. Nam ndizawuhamba ecawe, xa sendilipolisa ndikunike newages yam. Uza kunditshata ke yena, wena unganditshata? Awuzuze, umtshato ungenaphi kule nto? Bendifuna ujonga nje userious kangakanani ngam. Love, zange ndifile olu hlobo ngaphambili. Nawe nje amanye emantombini. Hayi, ndawayeka wonke sutata ngenxa yakho. If ngumtshato ofunayo, uzawufumana. Nyhani? I promise you. Ne? Ndikhe ndathetha nomvangeli namhlanje. Hawu, indoda leyo. Zange ndiyicacile ke laa femeli. E-e, thule wena, unawugxeka tu. Mamtolo, ndiyatshata phaa kwelaa khaya. Kwena ufanelana. Mzala, ndifuna okwenzekileyo siphose kolokulibala. Ke mna ke bendikubethela ungakuhloniphi oku kwakhe. Hayi, ndiyabulela wena kwaye nomvangeli. Ngumntu onobuntu kakhulu. Kakhulu, kwafuneka singayilibali loo nto. Yabona ke, uzawuthi ke ngoku uzuziwe xa sendimtshatile ngumfazi wam. Kuthi xa kuyimfuneko ndimfundise isimilo, ndimqeqeshe. Xa kufuneka ndimbethile ke ngamaxesha athile, faka uswazi noba imvubo. Faka ekhaya. Tata, uyaphi? Hayi, ndiyapha ekhitshini, ndifuna ufunda iphepha. Awu tata, khawulale torho. Andiyozeli ma. Tata, uqhela ufunda iphepha becanga kwam nje. Mamiya, mandifuna ke ndizenzele nethi phaa. Ndijongane nale Big Six. Untabeni undiphazamisile ngelaa xesha ebelapha. Tata, sesikhathaza kuzuzuza ubuye nomlenzana torho. Xa yeka into zochuku mani. Hayi. Tata, eyona nto xa uphaa ekhithi kwaye umntana uzawuthi nqa ukuba kutheni ngoku sewungasamthembanga. Uzawucima ndimkhathalele. Hey, kuthe kanti ndinyanisile uxhorele yena ndithi. Wazigqithi. Bhuqa. Enye into bendingafuni ukulala nawe emotweni. Siqala nokuqala. Uyandiva phofu? Ah, kulungile. It's okay. So ngelinye ixesha ke ne? Ngomso. Ewe, jonga ndizawuzama ukuya kuhlala kamalume ne, kwenzela ndimane ndibona unotisi. Okay, man, ndizakubona ngomso ke. Uzongena phakathi ngoku? Kunyanzelekile ma. Bengakacingi into ezininzi. Okay ke. Andilivalanga elaa cango bendiphume ngalo. So ndizawungena kulo ngoku ndikubizela ukhanda azokunceda. Okay. Ubuphi ixesha lonke? Mna ndibhizi ndithengelana nomlezana idrink busuku bonke. Yonke into iserayithi? Ndithe oko udanisa nodiliza qha ngase bangadibani. Okay ke, cela ubuyovulela ubhuqa tu. Kulungile. Zuziwe, funeka sihambe. Hayi bo mlezana, kuse-early. Andinamsebenzi naloo nto, kufuneka ndikugoduse. Ya, unaye into endisidenge, Zuziwe. Khawume mlenzana. Mlenzana, kutheni senihamba? Wena ngoske nto engumhlobo wakho ndenza isidenge. Yazi le nto ke ntanga, sobe siphinde sivane. Wena ungabe ndiphinde ndikubone secaleni kwakhe, okanye wazi into enye uba wena uzingqikela ilitye lembovane. Hayi, uthena anangqondo akho nto mna. Mlenzana akazuthetha, ndiyasola nje thanga le nto ndiyenzileyo. Cela uxolo torho mlenzana, enye into ebengenalo elinye ithuba. Ndenze isidenge, Zuziwe. Uyayazi nje uba ubhuqa ngulo ohleli endikhusela. Cela ungaxeli umntu torho ngale nto, ndiyacela tu. Oyini? Andizukuyithetha kuba uba ndingayithetha ndingaziwa nangithathatha into yoba wena nabathembu nindenze isidenge. Hayi, andizuyithetha Zuziwe, kodwa yazi into ibenye, wena ungaze uphinde uthembele ngam. Owu, yambi ke leyo. Yenziwe kwanguwe, kwaye le nyewe nobubuxholoxholo nikuqalileyo, ndiyathemba uba ubhuqa uzawuba secaleni kwakho. Ndikubonile. Ya, ngoba uyaphapha. Mamela Khanda. Ndicela usugodusa uNontizi ne. Wena? Mamela, andifuni odiliza abalandela imoto. Unontizi angonzakala kakhulu. Okay, unqumle eWest Cliff ne? Hamba, hamba, hamba man. Unqumle eWest Cliff Street. Hamba Khanda, hamba. Andishilo ukuthi ndasitshayisana. Yazi uthetha gqithi ngathi khona into ozayenza. Yeke. Hey, baba, baba, hey. Oyi, torho mzala wakhe, torho ndicela undixolele. Okay, ndiyayiva yonke le nto ithethayo. Masiqale sifike endlini. Yes. Malumekazi, yintoni lokuthusa kangaka? Hayi, xolo, xolo nyana, xolo sana. Tshintshana, senibuyile? Hayi, sesibuyile lume noko, sesibuyile. Oh. Hey tata, udla ngoba sewulele nje wena, kutheni namhlanje? Hayi, sisi, hayi, hayi. Sithathe samasha apha mntanam. Kwewu, ndaske ndaphathwa bubuthongo. Tshana, Lume. Indoda yenjenje. Eh? Eke Lume. Undibulisele kwisibali mfo wam, eh? Hayi, ndakwenze njalo Lume. Good night. Good night tata. Lungile Lume. Menzela mina, akho nto imbi kodwa. Hayi, hayi, khange kubekho nto imbi malumekazi. Khange kubekho nto imbi. Khawutsho ke mtshana, utata kuqhuba njani njengoba umama wakho engekho nje? Ewe, hayi noko uqhuba kakuhle malumekazi, uqhuba kakuhle. Malumekazi, ndizawuthanda ucela indlela. Hayi, kulungile toto, uhambe kakuhle ba. Kulungile. Good night. Zuzu, kunjani ngekufu? Inkosi yam ilungile. Senifike emva kwexesha. Sibonile istrategy sam ne? Hayi, indlela oboguqe ngayo. Hayi, bubabhanqa ma. Thanks, Khanda. Okay. Hayi ne, yintoni engqondo? Ndiyibonile la. Ndiyabulela, gents. Ndiyabulela, ibe ndingafikanga bendifile ngoku. Zuzuwe mntana, mna notatakho soloko sisexhaleni mvanje. Akho nto kanti mama. Heyi, Zuzuwe, kaloku ngoku sawanamabhadi sana lam. Mhlawumbi mama inoba yile nto ndiyithanda ukuthetha okanye ndenza into endiyithandayo. Enye into, abanye abantu banomona. Kaloku mhle. Ah mama, ndiqonda uba yiloo nto. Hey mama, into endiyicingayo yokuba umalume ingathi uzawufuna uncedo njengokuba umalumekazi engekho. Yewethu, kakade unjani umalume tata? Uphilile yena, kodwa yena nomlenzana abakwazi tu kuyiphatha laa ndlu. Undihlekisela ntoni namazwi? Bulindele ntoni kubantu abangamadoda? Um ke ngoku sana lam, ucinga ukhe ube phaa kumzuzwana njengoanti engekho, andithi? Ukuba nawe mama ucinga njalo. Eyi Zuziwe, nam ndiyacinga uba kungabhetele ukhe uphumle noko kwezi ngxaki zalapha. Eyi Zuziwe mntanam, noko kusebusuku, ndasele ndiphungela phaa ebhedini. Bye bye, son. Good night, Mom. Uyamazi utata uba njani xa ndilate apha? Wasoke ethetha kwezi ntsuku, andimazi ukutheni singangathi ngumfazi nje naye. Hayi Tumato, khawuleze utata, ndikuxela ubuleyithi. Zabe sathini ke? Yiphi ihempe yam mani? Kulaa ndawo uqhela uyibeka kuyo. Phi? Ina. Ashukiswa nguZuziwe, khange ndilale izolo ubona nje. Hayi, kawuhlukana noZuziwe mani, uZuziwe uzawuba rayithi. Uzawuba rayithi, uzawuba rayithi ntoni? Uyayibona into ayenza kuntabeni? He? Iyamcaphukisa kuba akafuni amtshate kaloku. Wo hayi ke ngoku ayikho luyithethayo. Yabona izolo, ukuba ubungahambanga naye wayenaye phaa kwamalume, ndakuxelela benza mvalela apha endlini imini yonke mna, andikhathali noba utata utheni. Jonga kaloku, umlenzana umgcine phaa, kuba kaloku umalume unesithukuthezi, ufuna abantu bancokola. Sekutheni ngoku ezi veki waphantsi phezulu ehamba kwamalume? Uthini na mfo wam ngezi veki? Hawu Zuziwe, kwamalume tata. Mamela mfo wam, amantombazana afana ngakumbi kacinga ngomalume, asikaye njeni bokutheni. Molokazana. Tata. Ulele njani? Hayi, sivukile tata, khonto. Tata, inilele njani? Kakuhle mani, umzukulwana. Awusalele tata. Buse kwedini, masikhawuleze, andifuni uba late. Uready? Hayi, ndasoko ndiready mna tata, ndasoko ndiready. Masihambe ke. Papa ma. Wow, esi sesona sidlo sakhe asithandayo. Masike simfekethise mntanam. Ungatshi. Ndiyamazi mama, usithanda nyhani. Uncede Zuziwe. Umkhumbuze uba ngomso yiholiday, azahambe nomlenzana siya ebhitshini, uyeva? Isebhitshini? Ewe kaloku mntanam, kuyafuneka kaloku khe sizikhuphe. Yho, Zuziwe, selimkile ixesha. Zuziwe, uzomnceda ubuye kwanamhlanje, utshilo utata wakho, eva? Utsho kumlenzana ukukhaphe sana. Ndimkile mntanam. Bye bye. Kulungile mama. Awu mtshana, uanti wakho akanawuqashela ngubani ebelapha. Oh malume, akho kungako endikwenzileyo. Ndisuke ndathatha obekulapha ndayokubeka phaya, obekuphaya ndaza kubeka apha qha, andiqondi noko uyawuthetha. Mtshana, nalaa nto ubuyiphathiswe ngumama wakho ndike ndayingcamla ubona nje. Oh. Kumnandi kakhulu wena mtshana into yokusebenza part-time, uyakwazi ubuya apha ekhaya uzotya ngamanye amaxesha. Kodwa ke singathi yonwaba xa ulapha. Oh malume, ndonwaba nyhani xa kunasekhaya. Hayi, ndayiqonda loo nto mtshana wena. Mna nomama akho sasithanda kakhulu ukuhambela kwamalume. Oh nyhani? Mtshana, kodwa wayeyindlavini. Kodwa ndiyakrokra mtshana, ikhona nje enye into ekonwabisayo xa ulapha. Ngumhlobo wakho? Ombi malume? Unotizi ukhona omnye? Oh ewe, unotizi malume. Ngumhlobo wam okwenene ke lowo. Hayi, wamkelekile yena ngokwakhe. Mkakhulu kuloo mntana lowo. Nawe ungabozigcina apha endlini imini yonke. Mlindele abuye esikolweni umhambele. Siyamthanda gqitha loo mntana apha ekhaya. Yho, ixesha lindishiyile ukuthetha kakhulu mtshana. Bye bye. Bye bye malume. 5, 4, iyo le. 3, iyo le. Enya, loo nto ndibulapha. Azi uba lo mpongo undenzele ntoni namhlanje? Ah, sazi mfo wam. Ufanele ngulapha lo mpongo. Uyabona sishaye. Duma, nizawungenisa intlanganiso yefemeli nini apha ne? Nisacinga uba nithi mna ngodadewenu. Jonga apha, jonga apha, uba unento yokwenza, hamba uyokugeza phaa kuthi. Siyatya apha, man. Yazi ke udadewenu indlela mani le ebonwabe ngayo mani phezolo. Usile moskodini, ne? Yazi ngento ukubambisile. Ndihloniphe nje uyihlo. Ke sazondixolela tata. Nye, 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 nye. Kodwa ke tata, yazi ntoni? Ndiphantse ndambamba laa mfana womthembu ebenentombi yakho phaa phezolo edansini. Wakulinga uthetha ububhanxa. Laa mntana bekwamalume izolo uphambene. Ah, suka amaduma amajiya, uyayazi nje ukuthi uzuziwe ebebiziwe emoyeni. Hey. Hayi, kukaphazami. Katso! Uzuziwe ingelosi? Ze nimbuze uba beleliphi na phezolo. Ze nimbuze nangoku. Apha. Ngeke. Tyhini! Kwatini! Mama! Hey! Zayilinda. Iphinde kwathini? Zayilinda. Iphinde mfowam. Se! Indoda! Bhuqa, awukwazi uba lapha. Zuziwe, mamela. Ndiyakuthanda. Ne? Akho mntu apha endlini. Sithi sobabini. Notizwe esikolweni, wonke umntu usemsebenzini. Sike ndibe novalo kodwa. Okay, ma. Katu. Nantso ke sibani, nithini? Uyayibona mantle kwale ndawo ndinizise kuyo? Hey! Tjhe. Yes, sibani. Uyaqonda nje uba ungavuthuza umoya apha singasenkathazweni. Sibala, kho moya uza kuvuthuza apha mani. Ndiqhelile uza apha, ndiyayazi le ndawo. Hayi, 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 tata. Ukuba kungaqhutha isomoya, yinto esinoyithini leyo? Mamiya, Sukuphikisana nam, man. Sukuphikisana nam. Intle le ndawo, man. Tata, imbi le ndawo. Akho saqhwithi sabakhona apha, mamiya. Intle le ndawo. Tyhini. Okay, kulungile tata. Kodwa uba khe wabakho umoya apha, sasuke sonke sizibele apha emva kwakho. Bendiba uNothizi uyaza nje namhlanje. Uyeza yena mama, uzasifumana apha. Nizohlala phi ke ngoku? Sahlala phaa emva kwalaa nduli. Akufanelanga umlenzana asikrobele. Uca umlenzana sisidenge. Uzoyazi uba ikhona into eqhubekayo. Especially emva kwalaa mini yedisco. Asuka, namsebenzi nalowo. Uzizi uzawufika nethi bayazi uba ndilapha. Sho! Engathi kuyawuba nzima. Bawumvangeli, bendinqwenela ukhe ndithi qabaqaba noZuziwe phambi kuba ndihambe. Dabi, yindlela ocela ngayo uxolo leyo? Uxolo laa nto ngqo. Uyabuza? Wawugqiba ukuthi intombam lihule? Mamela bamvangeli, uyazi xa unomsindo ufane uthethe nje noba yintoni na. Xhego lam, mandiyingxengxezele loo nto le, ndicela uxolo kakhulu bamvangeli, ngxe. Simbonile uZuziwe engazithobeli izithethe zabazali nothando abazali abanalo kuye. Ingaba womelele ngokwaneleyo ekuncamatheleni kubhuqa na? Nje nangawuphina umntwana odlala ngomlilo, kumnyama kuye ekuyiboneni ingozi aya kuyo ngothando analo kubhuqa. Udiliza yena ujongile. Niyazi soze niphinde nilibeke apha. Sichithe. Siyajonga wena baba. Sijongile ne. Zuziwe, akumelanga ndibe lapha kodwa bendifuna ubona wena Sithole. Hey nam bhuqa, kufanelanga tu ndibe lapha ndixelele. Mamela, ndiza kulinda ngaphandle. Uphume ngalo mnyango, vi? Okay? Ndiza kuzisola ngale nto ndiyenzileyo. Uzandifumana ekhitshini. Khitshini! Wethu, akufuneka sithathe ithuba elide phayana. Bekuthiwe umlenzana andigoduse namhlanje. Ungawali. Umlenzana, ndizamjonga. Ipeto yam. Ndincede nikhawuleze. Uyaphi? Beni, xa ufuna ucela uxolo, kutheni ungayolicela phaa kuZuziwe, he? Mandithi wena mama umvangeli, inje nale nto. Bendifuna ukumbonisa indlela apha ndingayithandanga ngayo into eyenzekileyo. Akho nto yenzekileyo kuZuziwe. Uhlaselwe ngenzanga nto. Bamvangeli, ndiyaphinda kwakhona ndithi ngxe. Uyabona kuphela kwento endingayifuni yenzeke phakathi kwethu babili, basixabane. Kwaye ngomso ndiyahamba ekuseni loo nto leyo, and ndizawuba ngabikho iintsukwana ezimbalwa. Akekwa. Hayi, hayi, ayingothuka entabeni, uye kwamalume wakhe. Kwaye le ntwana ulanto umtshana biza. Umlenzana tata. Umlenzana. Iza kubuya naye ngomso kusasa. Hayi ke, xa kunjalo ndawufane ndizombona ukubuya kwakhe. Bakhonzi benkosi yam endiyikhonzayo, inkosi mayibe nani, mandinishiye. Yintoni? Tata, kutheni uphosisa nje? Ye tata, ukuba untabeni njengoba iphuma apha nje unodibana nomlenzane ekhapha uZuzu, uzayithini loo nto leyo? Mamela apha. Untabeni uhlala kude le kusibali wam, akazodibana naye. Nangaphandle kontabeni tata, usenodibana nalo mntana untombi, kuba untombi wasoko ezulazula esitrateni. Ayiqondi uba abantu bayatshata tata noZuziwe? He? Kaniyekini umntanam uZuziwe, mana abethwe ngumoya. Uphuma ebunzimeni mani. Hambani mani, niyandiphazamisa, ndifuna ukwenza i-big six apha. 18 to 10. Edilisi, awunakudanisa naye ebusuku bonke mfondini. Hayi manje, utsho ba indawo yomntu wonke le. Nize niqale nje umloni ma. Ndiyatshata phaa kwelaa khaya. Kwaye nafanelana. Mzala, ndifuna okwenzekileyo siphose kolokulibala. Ke mna ke bendikubethela ungakuhloniphi oku kwakhe. Hayi, ndiyabulela wena kwaye nomvangeli. Ngumntu onobuntu kakhulu. Kakhulu, kwafuneka singayilibali loo nto. Yabona ke, uzawuthi ke ngoku uZuziwe xa sendimtshatile ngumfazi wam, kuthi xa kuyimfuneko ndimfundise isimilo, ndimqeqeshe. Xa kufuneka ndimbethile ke ngamaxesha athile, faka uswazi noba imvubo. Faka ekhaya. Tata, uyaphi? Hayi, ndiyapha ekhitshini, ndifuna ufunda iphepha. Hawu, tata, khawulale torho. Andiyozeli ma. Tata, uqhela ufunda iphepha apha ecaleni kwam nje? Mamiya, mandifuna ke ndizenzele nethi phaa, ndijongane nale big six. Untabeni undiphazamisile ngelaa xesha ebelapha. Tata, sesikhathaza kuzuzuza ubuya nomlenzana torho. Xa yeka into zochuku mani. Hayi. Tata, eyona nto xa uphaa ekhitshi kwaye umntana uzawuthi nqa ukuba kutheni ngoku sewungasamthembanga. Uzawucima ndimkhathalele. Hey, kuthe kanti ndinyanisile uxhorele yena ndithi. Wazigqithi. Xolele wethu bhuqa. Enye into bendingafuni ukulala nawe emotweni. Siqala nokuqala. Uyandiva phofu? Ah, kulungile. It's okay. So ngelinye ixesha ke ne? Ngomso. Ewe, jonga ndizawuzama ukuya kuhlala kamalume ne, kwenzela ndimane ndibone unotisi. Okay, man, ndiza kubona ngomso ke. Uzongena phakathi ngoku? Kunyanzelekile man. Bengakacingi into ezininzi. Okay ke. Andilivalanga ngelaa cango bendiphume ngalo. So ndizawungena kulo ngoku. Ndikubize. Kwenzakala nto mani mebrada mani. Zwakala abantu nje bafuna ukukubona mani. Ndihamba ngekari kakhaya. Analunga mntu wam. Mamela, sizuthatha ixesha. Okay? Ndinontabeni. Ndiyayazi loo nto, sutata. Ndisoloko ndicinga ngawe, ndikukhumbula. Ndazelaphi na? Mhlawumbi ufuna ulala nje nam wena. Zuze, ndiyakuthanda. Akandiphuzi nondiphuza bona nje untabeni. Ndizamthini if sisibhanxa? Ungumshumayeli tyhini, funeka aphile ubomi bekholo. Okay. Nam ndizawuhamba ecawe, xa sendilipolisa ndikunike newejisi yam. Uza kunditshata ke yena, wena unganditshata? Awuzuze, umtshato ungenaphi kule nto? Bendifuna ujonga nje userious kangakanani ngam. Love, zange ndifile olu hlobo ngaphambili. Unawo nje amanye amantombini? Hayi, ndawayeka wonke sutata ngenxa yakho. If ngumtshato ofunayo, uzawufumana. Nyhani? I promise you. Ne? Ndikhe ndathetha nomvangeli namhlanje. Hawu, indoda leyo. Zange ndiyicacile ke laa femeli. E-e, thule wena, unawugxeka tu. Mamtolo. Ukhanda zokunceda. Okay. Ukuphi ixesha lonke? Mna ndibhizi ndithengelana nomlenzana idrink busuku bonke. Yonke into iserayithi? Ndithe oko udanisa nodiliza qha ngase bangadibani. Okay ke, cela ubuyovulela ubhuqa tu. Kulungile. Zuziwe, funeka sihambe. Hayi bo mlenzana, kuse-early. Andinamsebenzi naloo nto, funeka ndigoduse. Ya, unaye lendisidenge, Zuziwe. Khawume mlenzana. Lenzana, kutheni senihamba? Wena wasike ndibe ngumhlobo wakho, ndenza isidenge. Yazi le nto ke ntanga, asobe siphinde sivane. Wena ungabe ndiphinde ndikubone secaleni kwakhe, okanye wazi into enye kwawena uzingqikela ilitye lembovane. Hayi, uthena awunangqondo, akukho nto. Mna mlenzana akazuthetha, ndiyasola nje khanga le nto ndiyenzileyo. Cela uxolo torho mlenzana, enye into ebendingenayo elinye ithuba. Ndenze isidenge, Zuziwe. Uyayazi nje uba ubhuqa ngulo ohleli endikhusela. Cela ungaxeleli umntu torho ngale nto, ndiyacela tu. Oyini? Andizukuyithetha kuba uba ndingayithetha ndingaziwa nandithathatha into yoba wena nabathembu nindenze isidenge. Hayi, andizuyithetha Zuziwe, kodwa yazi into ibenye, wena ungaze uphinde uthembele ngam. Owu, yambi ke leyo. Yenziwe kwanguwe, kwaye le nyewe nokubuxholoxholo nikuqalileyo, ndiyathemba ukuba ubhuqa uzawuba secangkwakho. Ndikubonile. Ya, ngoba uyaphapha. Mamela khanda, ndicela usugoduse unontizi ne. Wena? Mamela, andifuni odiliza abalandela imoto. Unontizi angonzakala kakhulu. Okay, unqumle eWestcliff ne? Hamba, hamba, hamba mani. Unqumle eWestcliff Street. Hamba khanda, hamba. Simbonile uZuziwe engazithobeli izithethe zabazali nothando abazali abanalo kuye. Ingaba womelele ngokwaneleyo ekuncamatheleni kubhuqa na? Nje nangawuphina umntwana odlala ngomlilo, kumnyama kuye ekuyiboneni ingozi aya kuyo ngothando analo kubhuqa. Udiliza yena ujongile. Bawumvangeli, bendinqwenela ukhe ndithi qabaqaba noZuziwe phambi kuba ndihambe. Dabi, yindlela ocela ngayo uxolo leyo? Uxolo lwa ntoni? Uyabuza? Wawugqiba ukuthi intombam lihule? Mamela bamvangeli, uyazi xa unomsindo ufane uthethe nje noba yintoni na. Xhego lam, mandiyingxengxezele loo nto le. Ndicela uxolo kakhulu bamvangeli, ngxe. Ntabeni, xa ufuna ucela uxolo, kutheni ungayolicela phaa kuZuziwe, he? Mandithi wena mama umvangeli, inje nale nto. Bendifuna ukumbonisa indlela apha ndingayithandanga ngayo into eyenzekileyo. Akho nto yenzekileyo kuZuziwe. Uhlaselwe ngenzanga nto. Bamvangeli, ndiyaphinda kwakhona ndithi ngxe. Uyabona, kuphela kwento endingayifuni yenzeke phakathi kwethu babili uba sixabane. Kwaye ngomso ndiyahamba ekuseni loo nto leyo, and ndizawuba ngabikho iintsukwana ezimbalwa. Akekwa. Hayi, hayi, ayingothuki entabeni, uye kwamalume wakhe. Kwaye le ntwana ulanto umtshana biza. Umlenzana tata. Umlenzana. Iza kubuya naye ngomso kusasa. Hayi ke, xa kunjalo ndawufane ndizombona ukubuya kwakhe. Bakhonzi benkosi yam endiyikhonzayo, inkosi mayibe nani, mandinishiye. Yintoni? Tata, kutheni uphosisa nje? Hey tata, ukuba untabe njengoba ephuma apha nje unodibana nomlenzane ekhapha uZuziwe, uzayithini loo nto leyo? Mamela apha. Untabeni uhlala kude le kusibali wam, akazodibana naye. Nangaphandle kontabeni tata, usenodibana nalo mntana uNtombi, kuba uNtombi wasoko ezulazula esitrateni. Ayiqondi uba abantu bayatshata tata noZuziwe? He? Kaniyekini umntanam uZuziwe, manabethwe ngumoya. Uphume ebunzimeni mani. Hambani mani, yandiphazamisa, ndifuna ukwenza i-big six apha. 18 to 10. Edilisi, awunakudanisa naye ebusuku bonke mfondini. Hayi manje, utsho ba indawo yomntu wonke le. Nize niqale nje umloni Mahlubi. Niyazi soze niphinde nilibeke apha. Sichithe. Siyajonga wena baba. Sijongile ne. Zuziwe, akumelanga ndibe lapha kodwa bendifuna ubona wena. Hey nam Bhuqa, akufanelanga tu ndibe lapha, ndixelele. Mamela, ndiza kulinda ngaphandle. Uphume ngalo mnyango, vi? Okay? Ndiza kuzisola ngale nto ndiyenzileyo. Uzandifumana ekhitshini. Khitshini! Wethu, akufuneka sithathe ithuba elide phayana. Bekuthiwe umlenzana andigoduse namhlanje. Ungawakhi. Umlenzana, ndizamjonga. Ipeto yam. Ndincede nikhawuleze. Uyaphi? Yintoni le nto soloko uzenza umalusi wenkomo kum mani? Sayithoyilethi. Zwakala. Siyala. Kukho amatheri endifuna uwamithe phaya. Andifuni. Ndigade uZuziwe apha.